Wel, mae lot o hanes yn diglymu i'r tîm a'r lleoliad yn dod. Os. Felly'r dyn ma fan hyn, Ewythr Dafydd, hen wncwl. Fe, fel petai, dechreuodd yr holl beth, ond y bai amdano fe, bys y lle ma ddim ma. Ond yn y cyfnod, nôl yn 1890, oedd y ffarm yn rhy fawr. Felly nath e haneru'r ffarm ac adeiladu tŷ arall fan hyn, a'i alw fe'n Hafod Hir Uchaf. Mae yna lot o hanes, a fe, wrth gwrs, Ewythr Dafydd a'i frodyr nath blannu'r holl god, yr hyd lle yn bob man. A mae yna deimlad o bod mae'n heili, ar gwreiddiau yn ddwfn ma. A wy'n gobeithio, wrth gwrs, trwy bod fi wedi dod â'r plant nôl yn fach, bod i gwreiddau'n weithiau mynd i fod yr un mor ddwfn. Ie. Wyt ti wedi dewis gyrfa, wrth gwrs, i wedi mynd tu rownd y byd i gyd, ond oedd y wastad yn fwriad i ddyn nôl i fan hyn, oedd e? Gyda'r canu, oedd yr amser byth yn iawn. O'n i'n byw yng Nghaerdydd, a rhyw ddydd, ond fydde gwyddodd y cyfnod clo. A des i a'r plant nôl. A wnaeth e wneud fi sylweddoli, mae fan hyn o'n i eisiau magu nhw, o'n i eisiau iddyn nhw gael yr un fagwraeth a ges i. Na, mae'n ryddid o'ch llyd mae'n dysgu nhw, gwrdd. Yn union. Wel, sut mae'r tŷ wedi newid te? Wel, ni wedi cadw'r tŷ gwreiddiol fel oedd e, mwy neu lai. A wedyn ni wedi ychwanegu estyniad o fel rhyw fel petai, felly y gegin yma, mlaen i lolfa newydd. Mae'n anodd iawn i weld ar y degau pan bych chi'n cynllunio tŷ pwy mor fawr mae stafelloedd mynd i fod pan maen nhw'n cael ei adeiladu. Oedd hwnna'n broblem yn y tŷ yma? Ie, mae yn fwy na o'n i'n meddwl byse fe, na'r cynllun gwreiddiol oedd dy fi'n ymhen. Oedd yn adeiladwyr ni mor wych, dechreuon nhw adeiladu'r brics a galwodd y fi mas ac yn gweud, wyt ti'n meddwl bod ti moyn hwn yn ddwy stafell, neu wyt ti eisiau gallu gweld allan trwy'r ffenestri mawr yna bod yn un gofod agored? O, bois bach, na'r peth gorau wedodd e. Achos mae'n un lle cymdeithasol ar wahân i'r ffaith bod ni'n gallu gweld lawr i'r llyn, a mae jyst yn neud sens. Ie.